In this lesson, we will see together les connecteurs logiques, but we will see more precisely d'où. So the first thing that we need to see is, of course, what are les connecteurs logiques. Logical connectors are also known as linking words. So now it might ring a bell. And they are essential for expressing relationships between ideas and creating coherent and well-structured sentences. So this lesson is about d'où, and the connector d'où can be translated into various ways in English, including hence, which is why, therefore, and thus. So let's have few examples with d'où. Elle est originaire de Paris, d'où son accent parisien. Elle est originaire de Paris, d'où son accent parisien. Il a raté le train, d'où son retard à la Réunion. Il a raté le train, d'où son retard à la Réunion. Le gâteau est délicieux, d'où les compliments des invités. Le gâteau est délicieux, d'où les compliments des invités. Ils ont déménagé en Australie, d'où leur connaissance des kangourous. Ils ont déménagé en Australie, d'où leur connaissance des kangourous.